Кюн ашхы болсун, багъалы Заур апенди. Ашхылыкъ кёрюгюз, Байдымат. Аллаху Тагъала кеси тюбете болур иги адамланы. Я Аллаху Тагъала, игилик бла тюбейик бир-бирибизге сизни ма бюгюннге деричи. Кёре тура эдим, былай иги затланы аласыз, миллетни, джамагъатны юсюнден, миллетге джан аурутхан адам деб. Аны хар адамгъа да айтама тюбеген джерде, особенно ма бу джаш тёлюне бизге. Хаманда айтама, къаллай затланы алыб айланады. Былай иманы болгъан, эси болгъан, миллетим деген затха эс бёлюб къарасагъыз ма ол затларына, миллетни да затларындан кёб зат аллыкъсыз, кёб оюм аллыкъсыз, я Аллаху Тагъала сизге деб, кёб затла, ма бу джаш адамлагъа кёб айтыучанма мен ол затланы. Бек къууандым багъа бергенинге ишиме, Аллах разы болсун. Заур, мен а не ючюн келгенме, Заур апенди? Бир хапар айтсанг а, диннге къалай келгенинги. Мен диннге келгеним, атам Гаджаланы Али хаджи, атамы джолу бла барама ма бусагъатда да. Бизни тукъумубуз дин бла келгенди. Аны атасы, аны атасы, ма уллу къарт атабыз Гаджаланы Махмуд деб болгъанды. Мында Къарачайда ол власть келгинчинге деричи Къарачайда къады болуб тургъанды, ма мында. Аны архивде немелерине тюбегенбиз, къарагъан да этгенбиз. Дин бла байламлыды. А динни юсюне келгеним, къайдам, ол аскерден башдан келгенден сора да атам хаджиликге барыб келген эди. Элде да, Сторожевой элде да 20 джылны апендилик этген кеси да. Сора ол этген затын кёре, неме эте, кесим да джырларгъа бек неме эте эдим. Былай тамагъым зат да джырларгъа бек бурула эди да, сора бери диннге бурулуб, атамдан кёрген затланы ала баргъанымда, сора кеси айтхан эди, талай затха да юретеди да, къайда бир азан айт да бир кёрчю дейди да, азан айтама. Азан айтханымда, от сени тилинг, неменг да бери айланыб турады деб, ма бу алгъан затымы, билген затымы, Къуранны юсюнден дууала, зат, кёб зат билеме. Барысын да, барысын да атамы аузундан алгъанма. Ма былай муну окъучу дей эди да, былайын окъуй тургъанлай, ма былай бир дууаны затны юсюнден тохта дей эди да, ма алайын терс айтаса. Ма бусагъатда алимле кёб болгъанла, къара таныгъан алимле кёб болгъандыла. Сен ма танымагъан джерде ма алайын бир терс зат айтсанг, билген, окъугъан адамла бир кесек баш чайкъар. А билмегенле тынгылаб турлукъла. Ол кесинге да игиди, произношениянг иги болса, ариу болса, кесинге игиди, ашхыды. Былай окъугъан сагъатынгда да, айтхан сагъатынгда да бу затны юсюнде чыртдан да ашыкъмай, алгъан-билген затынгы ашыкъмай айтыучу бол дей эди кеси да. Ту, машалла. Да ол сабийлик замандан башлагъанса, сора не, былай диннге айланыбмы дейим? Ну, айтыргъа, бир 11 джыллада, 11 джыллада. Биринчи кере намаз къачан этгенсе, къылгъанса? 14 джылда. 14 джылынгда? 14 джылда. Машаллах. А юйюгюзде къарнаш, эгеч, сенден сора бармы? Къарнашым, эки эгечим бардыла. Ма къарнашым бар эди. Аллаху Тагъала кеси алды. Аллах рахмат этсин. Талай джылла болалла, авариягъа тюшюб ауушхан эди. Ой, Аллах рахмат этсин. Ол да дин джаны бла бир да кючлю эди. Ол, къалай айтайым, мен да былай билеме талай затны, но ол бир да кючлю эди. Бу дин джанына кючлю берилген эди да, бу Къуранны келамын бир да кючлю ангылай эди. Кетгенине къыйналгъан эдик, бюгюн-бюгече да джюрегимде эди. Даже ма былай ол кетерини аллы бла бир ыйыкъны алгъа, кече джукълаб тургъанлайыма илгениб, ма былай онг билегим чорт кетген эди, ма былай. Аллах, Аллах. Билегими бир джанына кетгенин кёрген этгенем. Артда былай-былай деб айтдым адамлагъа, былай деб, киши джукъ айтмады. Но уже болур болгъандан сора, анама айтхан эм былай болгъанны, анам айтды: ол болур болгъандан сора сен аны тюшюнгде кёрюб тургъанса, онг билегинг кетди майна деб хапарын айтхан эди анам джарлы. Эгечлеринг къайда джашайла? Эгечлерим бири ма былай Ташкёпюрде турады, Сууарджанда, бири да Къоу башындады. Анда туралла. Энди сен ма бусагъатда Огъары Ташкёпюр или Ма Тёбен Ташкёпюр. Ма бу Верхний Каменномостда турабыз биз. А ол джанында Нижний Каменномост дейбиз. А сен къайда ишлейсе ма бусагъатда, къуллукъ этесе? Мен ма бусагъатда къуллукъ этгеним, элде айланама, скорый помощьда джюрютеме. Ма 13 джыл скорый помощьда айланнганла. Шоферликни джюрютюб болгъанса? Хо, ма скорый помощьда элге да болуша. Сора ма бусагъатда Аллахны игилиги бла, Аллахны буйругъу бла бу имам сайлау дедиле да, бир иги имам да тюшдю элибизге. Кимди имамыгъыз? Ёзденлени Дакир, Къыямытны джашы. Былай, къалай айтайым, ангыласала, билсе миллет, иги затланы, иги нюзюрюн неме этеди. Къалай айтайым, былай миллетни къыйнамаз джанындан да, ма, миллетни къыйнамаз. Ол керексиз джоюмла кёб этеди да миллетибиз. Тюз айтаса. Ол бир да керексиз джоюмла бир да кёб этеди. Къайдам, ма, сёз ючюн, Юч кюн дейле, баш дейле. Юч кюн ётгюнчюнге дери мал кесмегиз дейбиз, тууар кесмегиз, юч кюнню этмегиз. Къайдан байрам кюнле этилген этелле. Ол кюнлени биринде бир этерсиз, баш деп, миллетге тынчын этебиз. А былай алып къарасанг, Аллаху Тагъала пайгъамбарланы заманындан да, пайгъамбарланы заманындан да ол юч кюнню арбазда къайгъы сёз алынып тургъанды. Аш-суу болмагъанды. Аш-сууну бусагъатда бар, барыгъыз да билесиз, хоншу-тийре келтиреди. Ол юч кюнню ичинде тууар кесмегиз деп. Къайдам, тууар кесгенни магъанасы уллу джоюм болады. Тууар кесилсе, къызелле этилелле, баш этилелле. Мо джоюмланы бир къоюгъуз, къайдам, келген адамгъа, былай аллына ач къойма адамны, аш-суу беригиз, ашатыгъыз, ичиригиз. Мандан уллу сууаплыкъ джокъду сизни джаныгъызгъа деп кёп айтабыз, кёп неме этебиз. Маны юсюнде имамыбызгъа да кирирге, болушлукъ этерге кюрешип барабыз, ма былай неме этип. Къалай, джюрегими хаманда къыйнагъан, ма бу ишибизге, Къарачайда джюрюген ишге, кесинг мен сормагъанлай айтханынга Аллах разы болсун. Былай бир-бир тепсиле, ёлгеннге барсанг, къайгъы сёз берирге барсанг, ол тепсиде болмагъан зат джокъду. Тойгъа къатынмы алгъанла, эргенми бергенле, къайдам, къызмы чыгъаргъанла, сёзден, ол сыфатда ашарыкъла. Сора олтурурла, бир кесекни былай 5 минутму туралла, турмаймылла. Бир фатда, фат деп комната дейме, бир фатда апендиле окъуй туралла. А былайда биз, тиширыула. Бири бир сёз айтды, бир сёз айтды. Бир кюн башым ауруп, деп, ийнанныкъ тюйюлсе, апендилени окъугъанлары эшитилмей, тиширыуланы ушакълары ма былай кётюрюлюп турду ауазлары. И сора тепсиде бири аны, бири муну деп, сёзден, аллай кофягъыз джокъмуду деп, тепсини бир джанындан бир джанына къычыргъан, ёлгенни кечесинде, ёлгенни тепсисинде, мен аны дурусха санамайма. Бек тюз айтаса, керексиз джоюмла. А сора барып бир джерде бир болуш, бир джарлы адамгъа бар да, къайдам, хунасыны бир болуш, эки-юч таш салсанг, кет, ёлген ит болсун дерикле. Сёзден, къаллай бир джоюм этелле. Андан сора да ашалмайын джарым ашлай, всё, итге аталла, къайдам, эшикге аталла. А болушурукъ тюйюле, бетсиниу, показуха орусча да. Ол болмайды алай этерге. Къалай этейик? Къаллай бир затыбыз ма зыраф болуп барады. Ашынг, хантынг, бары зыраф болуп барады. Ма былай, сёз ючюн, бушууда тилеген этебиз. Ашарыкъ сала эсегиз, хант сала эсегиз, ол немелени, табакъланы, тарелкаланы бир кесекчик бир салыгъыз, былай ашалып бошалгъан этерикди. Неме этген этерикди. Ма къалау болуп келелле, баш этип келелле. Сора, ма, сиз айтханча, столларыбыз не къууанч, тойдача де да къой, алайда болмагъан зат джокъду, алайда неме этмеген зат джокъду. Къайдам, аланы юсюнден да былай азыракъ салып, азыракъ неме этип. Юйде бирер хант ашайбыз, эртденгиде ишге башха тебресек, бир табакъ шорпа ичип кетген этебиз. Сора, ма, апендилени юсюнден айтайым, биз олтурсакъ, юч-тёрт хант келеди алайгъа. Юч-тёрт. Ну, биринчи хантдан ашайса, неме этесе, къабалмайса. Барысы, къайдам, уже къашыкъ бла тийиледи да ол затха, бир къашыкъ бла тийилсе, ол зат да кетди, атылгъан зырафына барады. Сора ма аллай затланы юсюнде, къайдам, ашарыгъынг артыкъ къала эсе, зыраф болмазча, ол ашарча, адам ашарча да азыракъ салып, ну, къалгъан хантынг бар эсе, барын да джый да, Аллахны бергенича, ма бусагъатда къуллукъ этген, миллетибиз ючюн деп къуллукъ этген медреселерибиз барды, исламский институтубуз барды. Ала окъугъан да этелле, хар намазларында, хар немелеринде ала миллетибиз ючюн тилек тилейле. Намазларында неме этген этелле, баш этелле. Ма алагъа, ма аллай адамлагъа берилсе, бек уллу сууаплыкъ алып джанларына, ёлгенлерине да, я Аллаху Тагъала, о дуниясын Аллах рахматы бла байлар деп, ма алай сёзюбюзге келеди. Да. Къайдам, билмейме. Ойларыкъ болурбуз, къачан болса да. Аллах айтса, аз-аз тюзеллик болурбуз. Кюч, къарыу берсин, ма былай бир иннетге сыйынып, миллетим бир миллетге сыйынып, къарачай миллетим, миллетими бир да бек сюеме. Я Аллаху Тагъала, къыйналса къыйналгъан этеме, къууанса джюрегиме къууанч сыйынмайды. Бурун сыйыбыз, бурун адетибиз. Атам айтыучан эди, кёп хапар айта эди кеси да ма бу бурун затладан. Анамы къарнашы бла да кёп джылланы ишлегенме. Сора бу къартланы ауузундан кёп затха юреннгенме. Былай бу динни юсюнден да, къайдам, адетни, намысны юсюнден да кёп затлагъа юрете эдиле. Сора хапарларына тынгыласанг, ма бу къаллай иги адетибиз, къаллай иги затыбыз барды. Ма аланы барысын да, барысын да джаш тёлюнеге, ма былагъа башлап, юйдегилеге деричи, Хаман сингдирип турама, хаман сингдирип. Намыс болмагъан джерде, намыс болмагъан джерде адеп да болмайды. Адепсизлик да, намысынг болса, ненг да боллукъду, я Аллаху Тагъала. Намысдан, берекетден Аллаху Тагъала миллетими Аллах айырмасын. Бюгюннге деричи майна къаллай китапла сарыладан орус поэтлеге деричи восхвалять этип бизни миллетибизни къаллай затла джазып туралла. Майна простой сёз, «Карачай — нейтральный народ, живущий у подножия Эльбруса», деп Толстой айтады. «Отличается своей храбростью и красотой». Ангылагъан адамгъа, къарачай адамгъа ол ёхтемлик тюймюдю ма ол сёзле? Ма ол затладан Аллаху Тагъала бизни айырмайын. Табийгъатыбызгъа уа не сёз, шукур Аллахха, сукъланнган этелле. Къаллай бир адам сукъланады Къарачайымы джерине. Аллах миллетимден, джамагъатымдан Аллах айырмайын. Кёп джылланы, кёп джылланы ма былай мамырлыкъда джашауда джашар насыпны Аллах кеси берсин. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Халал джюрекли къарнашым, ангылагъанма сени былай керти кёлюнг бла къыйналгъанынга, бу болгъан чотлагъа миллетибизде. А бу тойланы уа къалай кёресе? Тойлада болгъанмыса? Бу кафеледе, ресторанлада этген тойлагъа уа не кёз бла къарайса, джаным? Ма бу, къалай айтайым, тойлада, ресторанлада этген немени. Энди мен кесими джюрегимча, былай кесими нюзюрюмю алып айтайым. Болгъанма, ма талай джерде, джууукълагъа да баргъанма, немеге да баргъанма. Иман хакъына, шукур Аллахха, бусагъатда ма баргъан джеримде, ненча джуугъума баргъан эсем да, къууаннганым, ол шайтан джюрюмейди да столда. Машалла. О, манга къууанама, манга неме этеме. А къалгъаны, сёз ючюннге, ма бу мен джаратмагъан не зат барды миллетибизни ичинде, ма ол ау алгъан сагъатда, ау алгъан сагъатда. Къайдам, ол эр кишиле тёгерек айланып, джаулукъланы алалла да немени башындан. Маны атам да кёрген эди, талай джерде ол да кёрген эди да. Бу не зат адетди, бу бизде болмагъанды да, аллай затланы кёрсе, джюреги бла къыйнала эди. Ол меннге алай эте эди. Быллай затны, дейди, ма элде, хоншуда, тийреде балалары болгъан адам, сыйы болгъан, ма аллай бир тиширыу, ма аллай бир амма алыргъа керекди башындан джаулукъланы деп, ма ол затлагъа неме эте эди. Тюз айтаса. Ну, аны ариу кёргюзюрча, модный этерча. Ну, бу джаш къауум, былай къалай эсе да, ата-ананы эркинлигинден болур. Ну, мен да айтайым, эр кишиле неге алыргъа керекле биреуню юй бийчесинден, тамбла юй бийчеси боллукъду, бюгюн юй бийчеси боллукъду. Алып джаулукъларын эркекле секирип тепсерге алайда, аны тёгерегине нек этерге керекле алай дейме да. Ну, энди тиширыула алалла, ну, тепсейле тиширыула, къызла алып башлагъанла. Ол да иги болду, айта-айта, эшитген болурла, мен айта, сен айта, ол айта, эшитген болурла той этиучюле. Энди джашла алмайла. Ансы джашла да алып, айтама да, секирип, ары-бери бла, ну, тепсеуде секирип, ансы мен аны, ну, сюйюп айтама, иги, ариу тепсейле, ну, тиширыу алыргъа керекди. И сен айтханча, джылы келген тиширыу, сабийлери болгъан тиширыу, юйю тутхан тиширыу, кеслерини юйюнден бир адам къууанып, ма алгъыш айтырча, аллай адам алыргъа керекди. Багъалы джамагъат, адетлерибизни бузмайыкъ. Кёремисиз, къарнашыбыз къалай керти, керти да джюрегини тёрюнде къайнагъан оюмларын бизге айта турады. Кёремисиз? Айтып да бошамагъанды, энтда айтып, айтып турур келеди кёп затны юсюнден. Бир ойлашайыкъ, бир тюзелейик. Ма бир джоюмла этебиз да, Аллах къызгъанмасын. Игиди, ресторан да иги болур, къолларын ичине суугъа урмагъанлай, барып олтуруп алайда. И былай иги болгъанлыкъгъа, мен ресторанда ары бла бери джюрюп, тиширыула, сабийле чабып, хоншула, къартла келип олтуруп, кюлюп, ойнап, къайдам, ол джокъду да, аны былай къалай эсе да, аны джараталмайма. Ансы болсун ресторанда, былай уллу къычырып бир зат айтыргъа да, къайдам, барып ойнап кимни болса да тюртюрге, анда уже уялгъан этесе. Олтуруп тураса былай, алайды, алайды, министрлени аллында олтургъанча олтуруп тураса. Арбазынгда болса аллай къууанчла. Аллаху Тагъала арбазлада боллукъ къууанчла. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Ол арбазлада болса, Байдымат, сиз айтханча, къайдам, къартла барла, къарт тиширыула барла, къарт эр кишиле барла. Ала да келип сюйюп къарагъан этерикдиле. Къайдам, ма сиз айтханча, барып биреу чам этерикди, биреу неме этген этерикди. Сора аллай затла байлыкъды да бизде, бизни динибизге, бизни адетибизге джетген, Къарачайым, сени адетинге джетген байлыгъынга къурман болайым, къаллай сыйлы, байлы адетлерибиз барла бизни. Чам, накъырда, оюн, неме. Ансы, ма, тюз айтасыз, рестораннга бардынг, алайда скованно тынч олтуруп тураса. Сора алгъыш айтсала да, къайдам, алайда бир немени тохтаталла. Ол алгъыш айтхан сагъатларында да Ол тойлу къобузну тауушундан адамны алгъышын толком ангылаялмайса. Тюз айтаса. Сора бу иги алгъышды, дедим, муну бир джаздырыб къояйым, къайдам, бир адамлагъа тынгылатдырырма десенг да, ол даурдан аллай затны да эталмай къаласа, ма аллай джерде. Тюз айтаса, ма мен да айтама, юй ишлейбиз, къадалыб юйле ишлейбиз, бир къабатлы, эки къабатлы, юч къабатлы юйле да ишлейбиз, байыныб, ариу арбазлары, былай сейирлик, гюлле тёгерекде ёсюб. Да сора ол юйню той этсенг, ол юй арбазла. Не? Огъай, ресторанда этерге керекди. Аны бир къыз алай айтхан, кюлдюрейим. Мен, дейди, ресторан сайлаб, Нарсанада не эсе бир ресторанны айтыб, анда сюеме тоюбузну этдирирге деб, джашха анда этдиртгенди. Ол чотха бир къара. И былайдан миллетле, миллет ма былайдан ауушдан ётюб, ары барыб, сагъат 4-ден, 5-ден келгенле юйлерине. Болмайды да алай этерге. Болмайды, болмайды. Юйюнгде эт. Юйюнгде, юйюнгню берекети, юйюнгню, арбазны берекетине джетген не джокъ барды. Бир зат да джокъду. Артыкъ джоюмла кёб боладыла. Сёз ючюн, юйюнгде, арбазынгда этгенча болмайды да, артыкъ джоюмланы кафелеге, рестораннга ачхала берелле, ну, кёб ачха кетеди. Къайдам, лично къууанама, ма джууукъларыма, кёб адам, талай джууугъум баргъанды кафеге. Основной ма былай арбазында этелле да, ой, къурман болайым джанларына, я Аллахым, ол арбазынга джетген берекетинг, арбазынга джетген къууанчынг не барды? Кёб болсун тойла, ресторанда да, арбазда да кёб болсун, не этейик. Ангыларла джаш къауум да, анала, атала да ангыларла бир кюнде. Болсун, хаман да айтабыз. Миллетибиз миллетледен баш болсун, бир миллетге да аман айтмагъыз деб, ма юйдегиме, затха да юретиб кюрешеме. Таулу миллет болсун, ким болсун, орус, орсуман болсун, атабыз да, анабыз да анга юрете эди. Миллетлеге къаршы баргъан адам, миллетге аман айтхан адам, ол кесини джюрегинде иннети, аман иннети болгъан адамды. Тюз айтаса. Бир миллет да, бир миллет да аманлыгъы джокъду. Тюз айтаса. Миллетлени ичинде аман адамчыкъла болурла, аман адамла болурла. Сау миллетни аты бла, сау миллетни аты бла, биреуню аманлыгъы бла сау миллетни аманларгъа джарамайды. Болмайды, тюз айтаса. Бек тюз айтаса, джаным. Ма мен да айтама, боламыды алай, чыган эсе да чыганды, орус эсе орусду, орман эсе орманды, къайдам, американец эсе американец, нек аллайла, быллайла, украинец аллайды, орус быллайды, къарачай аллайды, черкес хуттурду, осу буттурду деб. Неге айтыргъа керекме? Барыбыз да миллетбиз, барыбыз да Аллахны балаларыбыз. Бир неме, башхалыгъыбыз тил, дин. О, тил, дин. Болду. Дин байлыкъ, дин байлыкъ. Аны ючюн адамланы ма былай учуз этселе, башха миллет, о, къой, къой аланы деселе, бир бек къыйналама. Ну, аллай адамла кёбдюле. Бизни миллетде артыкъсыз да, бир да кёбдюле. Бек уллу кесибизге багъа бичиб, былай башхаланы учузлаб, алай сёлешгенле да кёбдюле. Аны терсге санайма. Къызла, джашла, биз айтханны, о, кет, кет ары, сен Байдымат деб да айтмагъыз, не да Заургъа, о, къой, къой, Заур, не сандыракълайса демегиз экибизге да. Кертиси да алайды. Бир сагъыш этигиз. Эки кёзюбюз, бир бурнубуз, эки къулагъыбыз, къашыбыз, аузубуз, хар миллетде да алайды. Бири сарыракъ, бири къараракъ, бири агъыракъ, бири ариу менича. Аллаху Тагъала да сёзден ойнаб айтама. Аллаху Тагъала да ма айтыб турады: «Мен сизни адамла этиб джаратханма дунияны башына, миллетле да болгъансыз. Мен миллетле сизге аны ючюн этмегенме, бир-биригизни айырырча, бир-биригизге уруш этигиз, бир-биригизге тюйюш этигиз деб, аны ючюн миллетле болуб чачмагъанма мен сизге джерни». Ма аны айтыб турады да кеси, сыйлы Къураныбызда, башыбызда: «Иги болугъуз къарнашынга, эгечинге, адамынга, башха адамгъа, башха миллетге иги болугъуз, сый беригиз», — деб туралла да, я Аллаху Тагъала, ол сыйыбыздан да, намысыбыздан да Аллах айырмайын. Аллах кърал тынчлыкъ бериб, ма бу миллетибиз да миллетледе баш болуб, хаман да айтама, бурун адет, о бурун адетибиз, бурун намысыбыз, Къарачайым, сеннге къайтырча, сенден къууанырча, миллетле сенден юлгю алыб тургъанла, энтда юлгю алырча ол насыбны Аллах кеси берсин, Байдымат. Ма ол затла бла джаш тёлюге да айтама, тюбеген джеримде айтама, джууугъума, тенгим бла да кёб хапар айтама. Ма бу къарачай миллетибизни юсюнде. Къарачайым, къалай айтайым, миллет неди? Кесинги сыйынгы, кесинги адебинги, кесинги намысынгы билмесенг, миллетинги юсюнден хапарынг болмаса, сен не уллу билиминг да болсун, не джаны бла да, ол миллетинги юсюнден кесинги историянгы сен билмесенг, сен джукъ да этеллик тюйюлсе бир зат биреуге да, любой адамгъа да аман айтырыкъса, миллетлеге да аман айтырыкъса. Биринчи адам кесин сыйларгъа керек болады джашауда. Адам кесин сыйламаса биринчи, биреуню да сыйларыкъ тюйюлдю. А кесини ичинде сыйы болгъан адам миллетине да сый берликди, кесинден уллугъа къой, гитче адамчыкъгъа, алай балачыкълагъа, тобукъланыб да сёлешелле, аллай сыйы болгъан адам, немеси болгъан адам. Сый болургъа керекди. Хар адамны ичинде, джюрегинде, санында ол сыйыбыз, ол немебиз болмаса, миллетибизге кюч, къарыу берлик тюйюлдю. Джаш тёлюге тилеб кюрешеме. Я Аллах, сен ма былай кече джатсанг да, я Аллах, сен быланы тюз джолгъа айландырыб, былай бурун адетлерибизни бардырыр насыбны, я Аллаху Тагъала, сен кесинг бер деб, ма алай тилек да тилейме, эртден бла турсам, хар намазымда да тилейме. Я Аллаху Тагъала, терсейген адамларыбыз да барла ичибизде. Ала да, дейме, ма былай кеси кеслери бла сагъыш этиб, уялгъан да этиб, ма былай, была тюз айта кёреме, билген адамларыбыз бар кёреме деб, кеси терсликлерин ангылаб, ма алай тюз джолгъа салыр насыбны Аллах кеси. Амин, Аллах. Да. Энди джаш тёлюню сагъындыкъ да, Заур эфенди, бу джаш тёлю ма игиден иги болуб барады. Диннге да айланалла, къайдам, башха динни туталла, башха динни, къайдам, къалай дейле, неге айталла алай къара сакъал да, неге айталла акъ сакъал да деб, неге айталла? Ну, сёзден, ну, алай болса да, ол къалай игиди диннге къайтханлары, не? Тохта. Къууанабыз джаш тёлюге, машалла, ма бусагъатда алгъын заманлача болмайын, сёз ючюн, алгъаракъ заманлада. Бусагъатда, шукур Аллахха, кесигиз кёрюб турасыз. Диннге да эркинлик берилгенли талай джылла болалла, хаджиликге да къылалла, баш да этелле. Ма намазгъа, джумагъа, башха барсакъ, къайдам, тарауих намазла болалла, баш болады. Джаш тёлюне, ма бу джаш адамла бир игиси, бир немеси намазгъа келелле, джюрюйле, анга джюрегибиз къууанады. Ма былай, къалай айтайым, бу спорт джаны бла да анга ол оюмну алыб, ол джанына да бек эс бёлелле. Сёз ючюннге, къайдам, башха джерледе барла былай, кёресе, джашыртын неме этиб айланнганла. Энди алгъынча былай элледе, къайдам, кёрейинг да, алай анда аракъы ичиб, баш этиб. Бусагъатда, шукур Аллахха, элде ол затны кёрлюк да тюйюлсе, неме этерик да тюйюлсе. Ну, айтама да, тилегибиз джаш тёлюге Аллах саулукъ берсин, къууанабыз былай неме этгенлерине. Сора былай, къалай айтайым, ол течение баш, Аллах динни бир этиб ийгенди. Мазхабла барла, тёрт мазхаб барды. Къайдам, къара сакъал, акъ сакъал, аллай зат джокъду, джокъду, дин барысы да бирди. Дин барысы да бир. Ну, ала бир тюрлю этелле, къайдам. И бир джаны бла бир кёб тюзлюкге санайма, кёб затны тюзлюкге. Къайдам, 3 кюнден сора къайгъы сёз алма дейле, или къалай дейле, эшигигизни джаб дейле. Огъай, аны ма, сёз ючюн, бир немеде да эшитмегенбиз. Просто ол хапарлада айтыб ие болурла, Халимат. Байдымат, Байдымат, ат атагъаным ючюн меннге бюгюн саугъа берликсе. Ой, джанынга ой. Байдымат. Кесибиз кёрюб турабыз. Ма бу немени юсюнде, къалай айтайым, ол сёз джюрюген. Ма айланабыз, джюрюйбюз да, сёз ючюн, Ташкёпюр элде мен ма мында тургъанлы 30 джыл, ма бусагъатда сагъыннганыбызча, Аллах бергенича, ма бусагъатда имамыбыз Ёзденлени Дахирди. Бир джерде да, бир джерде да динча барады, этеди. Бир джерде да кимни эшигин да джабдырмагъан, кишини немесин да джабдырмагъанды. Магъанасы болгъан, магъанасы болгъан, динни билген, ол Аллахдан келгенича адамгъа джюрегиндеча ангылатхан этеди. Ол 3 кюнню ичинде къайгъы сёз алынады. Алынады ол немелени. Ма биягъында айтдыкъ да, ол 3 кюнню ичинде биз мал кесдирмейбиз, неме этмейбиз деб, ол затланы этдирмейбиз. Ансы къайгъы сёзню алсынла, Пайгъамбарны заманындан келгенди. Ол 3 кюн къайгъы сёз алыннган, ол Пайгъамбарны заманындан келгенди. Эшик башда, аллай джерле бар эсе, бизде элде бусагъатда джокъду, шукур Аллахха, ол 3 кюнню къайгъы сёз алыргъа керекди. Алайды. О, кюрешгенибиз, айтама, адам, ол миллетибизге келишмеген затла. Тууар кесген, неме кесген, ол тууар кессе, хыз элле, сора хыз элле этселе да, керексиз затла ичине берне джыйыб иелле. Хо. Берне джыйыб иелле. Ауурлукъдан кётюралмайма. Бир эки къолумла тутхан аллай хыз элле барла, эки къолумла кётюреме. Ма аланы, сёз ючюннге, ма талай джылла болалла, фетвала барла, хар элде, хар имамгъа да чачылгъанла ол фетвала. Мында муфтийни, Ибрахим, Смайыл хаджини джазгъаны, мында указаниясы барысы да. Артыкъ джоюмла этмегиз деб турады. Артыкъ джоюмла этмегиз. Къайдам, тууар кесмегиз. Эки къой кесигиз. Аны бла обходиться этигиз. Этмегиз артыкъ, хыз элле. Сумкала этмегиз. Хыз элле этмегиз деб. Майна, сёз ючюннге, этмегиз дей тургъанлайынга, сёз ючюн, биз ол затны тыйдырмасакъ, ма бу тууар кесилген башны, хыз эллени тыйдырмасакъ, бары да ол тууар кесгенден чыгъады да. Ол тууар кесилген затны тыйдырмасанг, хыз элле бары да мандан баралла. Бары да мандан баралла. Сора ма имамыбыз айтады, терс айта эсе, кесини къатында бек ариу сёлешеди, бек ариу айтады. Алгъаракъ этигиз, дейди. Ма, сёз ючюн, садакъагъызны чачамысыз, дейди. Алгъаракъ кесигиз да чачыгъыз, дейди. Алгъаракъ этигиз. Ол маулут кюнню этмегиз, дейди. Именно ол кюн алайда тууар да кесмегиз, баш да этмегиз. Алгъаракъ этигиз, дейди. Бек ашхыды, бек аламатды. Четверглени этген этелле, баш этелле. Этсинле, алгъаракъда кессинле, алгъаракъда неме этсинле. Анга Аллах бла разыбыз, бек аламат айтады, аны юсюнде бек сёз да джокъду. Тюз болур ол, тоба, тюз болур. Тюздю, тюздю, сёз да джокъду имамыбызгъа бусагъатда, Ёзденлени Дахирге имамыбызгъа чыртдан да. Джаш адаммыды, мен танымайма. Джаш адамды, джаш адамды. Машаллах. Бир 40 лет, 41 бола болур, джаш адамды. Тутхан ишинден къууансын, машаллах. Уллуну, гитчени сыйлагъан этеди. Ту, машаллах. Уллуну, гитчени сыйын биледи. Билмеген джерими, ма сау болсун, билмеген джерими айта туругъуз, ангылата туругъуз. Къайдам, ма сиз джюрюгенсиз, айланасыз Заур талай джылны, мен билмеген затланы, билмеген немелени айта туругъуз, юрете туругъуз, къайдам, терс этиб да иймейим. Кесим айтады алай. Сау къалдыкъ. Мен аллай апенди энтда эшитмегенме. Сау болсун, ма кеси аузу бла айтады, ненча джерде айтама. Юретигиз деб. А ма бу апендиликде, динде апендиге джырларгъа боламыды, сценагъа чыгъыб, музыка салыб? Нек болмайды музыкагъа, джыргъа тынгыларгъа дин бла? Энди къайдам, харам затды дейле, сёз ючюн, ол дин бла музыкагъа неме этген. Мени атам бир да весёлый адам эди, джашауда. Джарыкъ адам. Джарыкъ адам эди. Сора къайдам, аллай юйде къууанч зат болса, кеси да ол джашыракъ заманларында тойда башда бу эски къарачай джырланы бир да бек джырлай эди. Ма бу Къанаматланы, Къаншаубийлени затны, ол эски къарачай джырланы, ол Джандарланы, башны барысын кёб биле эди. Сора ма аллай столда олтуруб тургъанлай, джырла десе, кесибизни юйде къууанч болсакъ да, ма джырлаб къоя эди, неме этиб, былай джюреги джарыкъ болуб. Апенди болгъанлыкъгъа. Апенди болгъанлыкъгъа, ма хаджиликге да барыб келген эди. Джырлай эди, столда джырлаб къоя эди. Былай кёлю иги болуб, неме этиб. Сценагъа чыкъмагъанлай юйде, не? Юйде, хо, сценагъа затха чыкъмай эди. Юйде ма кесибизни ортабызда джырлай эди, орайда да тарта эди. Бурун ма Къарачайны орайдасы меннге да юретген эди, былай джашыракъ заманларында. Кесекчик айтчы сёзлерин. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда, орайда, райда, орайда, райда. Ма аллай затлагъа айтама да, айтыргъа, атам джашауда первый учителим болгъан мени. Машалла. Аллах разы болсун. Къууандырдынг. Адамны джюреги джырламаса, джашауун да сюймейди. Джюрегини джырлауу кёзлеринде кёрюннген этеди адамны. Джарыкъ джаннганы, джюреги джарыкъ урады. Ауазыны сёлешгенинден, джумушакълыгъындан, къайдам, ариу сёзлеринден джюреги не джыр джырлагъанын ташатын дуниягъа кёрюнюб турады. Мен ма былай джаш заманларымда бу эстрадада башда кёб джырлагъанма, къайдам, къарачай джырланы да талайын билеме. Сора ма была да школда окъуб чыкъдыла. Мында, къайдам, бу 90-й джыллада затда, къууанчла зат болса, школда, къайдам, башда микрофон бла, зат бла мен да джырлагъанма. Сора была да юрендиле, ол, къалай айтайым, къан бла кирген джан бла чыгъады дей болурла, къызчыкъла да къарачайча джырлагъан да этиб, баш да этиб, ма былайда школну къууандырыб, бирери-бирери окъуугъа кетгендиле. Къалай иги болду сабийлеринги сагъыннганынга. Мен билеме, что сен, къалай айтайым, кёб сабийли атаса, аты айтылгъан баш иесе, баш тутхан бир таулуса ма бу элде. Аны айтханым, кимледенди юй бийченг? Чагъарланы Хасанбийни къызы. Къалай урлагъанса аны, кеси къачыбмы келген, сеннге чабыб, мени ал деб, сени игилигинги, ариулугъунгу кёрюб? Къой да къой. Айтчы хапарын бери, тюзюн. Кеси болмагъан сагъатда. Аны бир джууукъ, ма муну кесини атасыны эгечи. Ол меннге да таныш адам эди. Бери атама да былай къысха джууукъ деди, ол джандан. Былай аналары бир, аталары башха. Ол тюбеб къалады да, ол, къайдам, мени да заманым джетген болур эди. Былай-былай бир кёргюзтейим, былай джаратмасанг кетерсе, къалырса, деди да. Сора къалай да кёрдюнг, къалай кёрдюнг, бир айт хапар. Да бир келчи биргеме деб алыб келген эди да, ма былай. Сиз былай туругъуз машина бла, дейди да, юйге киреди, огъай, алайгъа клубха кетиб туралла, дейди да. Кече былай ингир ашхан. Ташкёпюрню клубуна? Хо, ингир ашхан бола эди, ма алайда клубдан алыб чыкъгъан эди, алайда. Биринчи алайда тюбешген эди. И джюрегинг тыркъ деди. Энди не джашырыу, къалай айтайым, былай джюрегинг тыркъ демезча, сора былай уже юйде да анам джарлы, джандетли болсун. Амин, Аллах. Шобу Джаныбыз сау заманда бир джанына бир бол, былай бизни бир къууандыр, бизни бир неме эт дей эдиле да. Аллах разы болсун. Ызымдан гитче къарнашым да джетип тура эди. Сора ол Къарачайда адетни этмесек болмай эди. Ол адетни этерге керек эди, юйленирге керек эди, шериат джолгъа да къатышыргъа керек эди. Ол джолну да сынадыкъ, ол джолну да къатышдыкъ. Шукур Аллахха, бюгюн кюнде. Энди тёрт къызынг бла бир уланынг барды. Машаллах. Бир айт, къызларынг кёлюнге джетемиле, бир акъыллычыкъла, бир ариучукъла, бир ишленнгенчикле, былай танышханма да. Къалай, тёгерегинге: «Папа, муну кий, папа, былай эт, папа, былай олтур», — деп, бири чабып, чаччыгъынгы сылайды, бири бёркчюгюнгю бир джанына бурады, бири къолунгдан тутады, бири шиндикни тюртеди. Сейирсиндим, къууандым, къалай игиди. Аллах балачыкъларынгдан къууандырсын, джаным, кёзюм, сени да, юй бийченги, сени. Аллах разы болсун. Сёзден, а сабийлеринг диннге былай эс бёлюпмюле, сабийлеринг? Бёлюп, бары, бары биледиле, бары, бары. Аллахны келамын, намазны барысына да юретгенме, барысына. Этемиле барысы намазны? Ту машалла, ту машалла. Майна намазлыкълары, майна кийимлери. Ту машалла, ту машалла. Джаулукълары, нелери да, нелери да. Ту машалла. Аллах насып берсин бу ариу, иги, ариу халде ёсген ариу къызларынга, Аллах, джашчыгъынга да Аллах насып берсин. Аллах разы болсун. Энди былай, джюрегингде былай бир къайнап тургъан проблемный сёзлеге да бир кёчейик. Не ючюн? Сен айтмасанг, мен сормасам, мен айтмасам, ну, былай барыпмы турлукъбуз? Не да бар, этаж юйлерибиз бар. Бир арбазда эки-юч тюрлю арабабыз, араба деп тюркле айталла, Америкада къарачайлы айталла, арабабыз бар, машиналагъа айталла. Тракторларыбыз бар. Аман джашамайбыз да. Ишлеген иш джокъду дейбиз да. Иш да табарыкъды да, ишлерге сюйген. Манга сёз да джокъду. Таш ташырыкъма мен тиширыу башымда. Я Аллаху Тагъала, я Аллаху Тагъала, къалай айтайым. Ма бусагъатда джашаугъа тарыкъгъан, иш тапмайма, иш неме этмейме дегеннге мен бир адамгъа да ийнанмайма. Ишле, не да барды да, не да. Любой иш ачайым де да, ач да ишле. Иш табалмай эсенг, бир-эки малчыкъ къур да, малчыкъла бла кюреш. Ол бир ийнекни къурасанг, 2 джылны ичинде ол юч-тёрт тёлю болуп барып турады. Аны тышында къойчукъла эсе, ол да алай. Ма быллай джерледе джашайбыз, сёз ючюннге. Малчыкъ къурадынг, кетди, айланды, джюрюдю, келди. Малмы дейсе, атмы дейсе, бусагъатда ма джаш тёлюбюзге къууаннган да этебиз. Атлагъа эс бёлгенле, къарачай къойлагъа эс бёлгенле, малларыбызгъа эс бёлгенле кёпдюле. Ансы, къалай айтайым, Аллах кеси тюзетсин, лентяйларыбыз да кёпдюле. Мен иш тапмайма, мен иш неме этмейме деп, ата-ананы къолуна къарап тургъанла барла. Сора аллай чыртдан да джарамайды, чыртдан да неме этмейди. Аллаху Тагъаладан къоркъургъа керекди. Бусагъатда атаны, ананы къолуна къарап, ёмюрлюкге ата-ана бла киши джашамайды. Тюз айтаса, ма аллай юйдегиле барла, ийнанныкъ тюлсе, таныйма, элледе кёп айланама да, ушакъ этселе, алай акъыллы ушакъ этелле, джашла, къызла, къайдам, ол джокъ, бу джокъ деп, къарасанг, арбазлары оюлуп, аны хуна. Къайдам, ташны ташха салып, мен тиширыу башым бла да этеме да аны, къарт къатын. Ала эталлыкъла да, сёзден, бачхаларын ханс кесип, сёзден, ну, къалай айтайым, ишлерге сюймей, а сёлеширге устала, ушакъ этерге устала, тарыгъыугъа устала. Некди алай? Ол некди, мен аны къалай айтайым, аллай, сёз ючюннге, ол ма тюнене да, бирсикюн да айланып келдим, ары ол джанына, пайлагъа, башха ётгенеге, ары Сторожевойгъа джанына. Ма сиз айтханча, Байдымат, сюрюлмейин, къаралмай тургъан бачхала бардыла. Ол неди? Ол барысы да бошбоюнлукъду. Бошбоюнлукъду. Къайдам, бусагъатда Аллахны игилигинден не да барды, аш табылалла, суу табылалла. Но, къалай айтайым, ол бюгюн ол затха юренмесе, ишге юренмесе, кесин ишлерге юренмесе, къайдам, юйлендирген ата-ананы борчуду, баласын юйлендирликди, ашырлыкъды. Но къалгъан джашауда ол кеси иш билмесе, ишге юренмесе, ишин неме этмесе, ол сабий къурап, семья къурап, ол кесинден туугъаннга ол не юретирикди? Да, ма къызла келелле, шхур эте билмеген келинле барла. Отун джара билмеген эр кишиле барла. Ол бары не? Арбазларын тюзете билмеген, къатын алыргъа биледи да, фахмусу джетеди да, арбазын тюзетирге. Адамла джыйылгъан сагъатда барып, бири хоншусундан бир тилеп, джарашдыргъан этгенле арбазын. Не затды ма ол чот? Вот ма ала барысы, къалай айтайым, бошбоюнсузлукъду ол барысы да, адепсизликди. Энди къалай айтайым, ма общий ол немеге, ата-ана терс деп мен айталлыкъ тюйюлме. Ол лентяйларыбыз кёпдюле да балаланы ичинде. Бир ата да, бир ана да аман болурун излемейди сабийин. Аллай джашла барла, кеслерин ма бу аман хансланы ичемилле, дарманланы ичелле, аналарыны пенсияларын сакълаб, аны алыб ичгенле барла, ишлемейин. Ма алай орамда ары бла бери джюрюген. Тарыгъалла, тиширыула, сёлешсем, айталла да къоялла. Элледе, хар бир элде да, къайда, миллион болмазла, бир-экини айталла, примерге кёргюзтелле, юлгюге айтыб къоялла. Сёзден, вот, джюрегим бир бек ачыйды ол сагъатда. Бир бек ачыйды. Вот, ма аллай немелеге тилейбиз, неме этебиз, къайдам, Аллах кеси тюзетсин, сёз ючюн. Бу ол деб айланмагъанлыкъгъа, къалай айтайым, менде да бар элле ма джууукъларым, ма алай, къалай айтайым, бош боюнла бар элле. Сёз айта, ауузлары бла неме этем, алай этем, алай этем. Аллах кеси болушуб, тюз джолгъа айланыр насыб Аллах кеси берсин. Амин, Аллах. Ну, бурун заманда былай къалай эсе да, дейле, джыйылыб, къайдам, тёреле болуб, элде, эл тёреле. Ма бир сыркууланы орнуна сала элле. Бусагъатда ма бу джашауда динчиле бла, ма бу, къалай дейим, МВД-ламы ишлегенлеми, къайда, милициялам дейим. Ала бир тилли болуб, нек ишлемейле алай, тюрмеге сал демейме, къоркъут демейме, штраф сал демейме, но сёлешиб, ма былай этсенг энтда, былай этерикбиз деб, бир кере бир наказаниячыкъ этиб, лёгкий, экинчи кере къатыракъчыкъ, уяллыкъ болурламы, ойларыкъ болурламы, не уяллыкъ, а ойларыкъ болурламы деб турама. Тёреле этерге керек болурму? Тёреле, обязательно, тёреле болуб да тургъанла бизни эллерибизде, къарачай элледе тёреле болуб тургъандыла. Сёз ючюн, алгъын межгитле, бирер межгит хар элде болгъанлыкъгъа, бусагъатда Аллахны кючюнден межгитле да кёбдюле да. Ма бусагъатда, сау болсунла имамла, аллай кючлю имамларыбыз барды. Майна простой, бусагъатда айтдым, Юзден Абдакирни, имамыбызны. Ма былай джумада сёлешген сагъатында, айтхан сагъатында, аузуна къара да, тынгыла да тур. Алай оюму бла сёлешеди, оюму бла хапар айтады. Аллах игилик берсин. Аны тышында ма кесигиз билген, кесигиз таныгъан Ахмат хаджи, Раис имам. Ахматны уа прямо былай аузуна къара да тур. Айтыр керекли, ангылатыр керекли. Сёз ючюн, ма бусагъатда бир кесек бу аманлыкъ зат да аязгъанды да, шукур Аллахха, кёрюб турабыз. Аны бары да неденди? Аны барысы ма былай джыйылгъан джерде, ол джумада башда, ол джаш тёлюне тынгылайды да, всё равно бир оюм алады деб турабыз. Сора къайдам былай ол аманлыкъ затланы бусагъатда былай азыракъ эшитилелле, азыракъ неме этелле. Сора бу джаш тёлюне да ол джумада, къайдам, имамланы айтханларына тынгылай, затына тынгылай, оюм ала бара, бу затла да бир-бирлерине болушалла, бир-бирлерине неме этелле. Кёб джаш адамны таныйма, сау болсунла. Былай ол терсине айланнганларын да тюзетерикбиз, Аллах айтса, деб сёлешген. Сора ма бу динчиле да, ма ол иш бир дедим да, экинчи уллу иш, бек уллу иш. Аны эм биринчи ишге да санайма, къызларыбыз заманында юйленмейле. Джашларыбыз 50 джылда да, 40 джылда да эки къолчукъларын хурджунуна салыб, ма былай шахарыбызны меркез, меркез деб центрге айталла. Шахарыбызны меркезинде бир джаш джашчыкъча, былай хар къызны сыртындан къарай, аллындан къарай, хы деб, аузунда да бир тютюню болуб, аллайланы да кёреме сёзден, ала, ну, заманда юйленмейин, киши джан аурутмай юйюнде, аталары, аналары къараялмай, эгечлерине тынгыламай, ма алай этиб, бирле, бери къарагъыз, не ючюн алалмайла? Къызлагъа уллу ресторанла керекди, джоюмла керекди. Ансы бош, керек тюл меннге аллай джаш деб къоялла. Иги джаш болгъанлыкъгъа, ма былай ишлеб тургъан, бармайла. А ол мутмагъанына уллу юй, уллу баш, заманында юйлениб балачыкъла болса юйде, ата-аналарына туудукъчукъла келтириб къууандырсала, олду да махана, акъыллы тиширыу болса, не тели джашны да акъыллы этерикди да, совсем анатомический тели тюл эсе, сёзден, тёзюмю бла. Ма ариу сёзле айтдыгъыз. Я Аллаху Тагъала бар сизни сёзлеригизге, машалла. Любой джерде айтама, къайдам, ма былай олтургъан джерде джашла бла, башла бла да ушакъ этсек, айтабыз. Тиширыу да, тиширыу, ана, ол юйню къачыды. Кесибиз аналадан туугъанбыз, ана бла ёсгенбиз. Сёз ючюн, ма эр киши бла тиширыу юйленди эсе, простой примерге къалай айтайым. Тиширыуду, ма адамны джашагъан тиширыуду. Эр кишини иги этерик да тиширыуду, аман этерик да тиширыуду. Тюздю. Иги эр кишини энгишге тюшюрлюк да тиширыуду. Алайды. Аман эр кишини да ёрге чыгъарыб, иги этерик тиширыуду. Тюз айтаса. Тюз айтаса. А бир къауумла, сёз ючюн, аллайлагъа тюбейсе, былай хапарда, затда тюбеб къаласа, ма, къалай айтайым, бийчелерин, затны былай грубить этиб сёлешиб да, адамгъа санамагъан адамла барла, аллайла. Сора бир джолда мен кесим да тюртюлгенме аллай затха. Сен не этесе, дейме, сени уллу сабийинг, башынг барды. Кесинги ананг эсинге бир тюшюр, дейме, кесинги ананг эсинге бир тюшюр. Къалай айтханса. Этерикме ма алай, кесинги ананг бир тюшюр. Мындан сора киминг барды? Бир айт, киминг барды? Сен кесинг кимсе, бу да кимди? Ма простой пример, ал да къара, джашауда кесинг кимсе. И сени сыйынгмы, муну сыйымы? Къайсыгъызныкъы кёбюрек десенг, сау болсун, джууап да этмеди, баш да этмеди. Ма айтып тургъа керекди да. Айтылыр керекли, айтылыр керекли. Айтылыр керекли, кёп адамыбыз бош боюнла болуп айланалла. Ариулукъ бла айтып, юлгюле келтирип, тюз джолгъа салсакъ биз, кими ариу сёз бла, кими, къайдам, юлгюсю бла, кесини джашау юлгюсю бла. Къаллай бир адамгъа юлгюлю адамса сен, бир бек къууандым арбазынга, юйюнге, балаларынга, юй бийченге, ауазыгъызгъа, ма бу юйюр хауагъызгъа бек къууандым. Аллах кёп джылланы ма былай сени джашатып, юй бийченг бла, балачыкъларыгъыз юйленип, туудукъчукъларыгъыз, аладан, ала да ёсюп, ма бу арбазда сабий тауушла эшитип, къууанып джашарча Аллах сизге саулукъ берсин, Аллах берсин. Бек разы болдум. Былай кёлюнгде не зат бар эсе, айтыр затынг, ма былай ичингде тюйрелип тургъан зат, айт да къой ма бусагъатда. Муну айтырым келеди да, сагъыш эт да. Ма былай, Байдымат эгечибиз, келгенигизге къууандым, Байдымат, сизге. Былай эшите тура эдим, ма быллай затларыгъызгъа, телефонда затда къарап бек сюе эдим, тынгыларгъа, баш этерге да. Сора былай кёлюме да келе эди, былай бир тюбеп ушакъ этсек да деп. А бюгюн Аллах кеси тюбетип къойду болур, шукурла Аллахха, къурман болайым. Ма былай келип ушакъ этгенинге. Я Аллаху Тагъала, Аллахдан тилейбиз, бу, Аллах айтса, не последняя встреча будет. Андан ары ма элибизге, джамагъатыбызгъа аны айтайым, я Аллаху Тагъала, ма биягъында айтханыбызча, Ёзденлени Дакер Къыямытны джашы имамыбыз, къайдам, анга болушлукъ этерге кюрешебиз, баш этебиз. Я Аллаху Тагъала, элибиз бир-бирлерин ангылаллай, бир-бирлерин билирлей, бир-бири бла джашарлай насыпны Аллах кеси берсин. Я Аллаху Тагъала, мен ма бу элде джашагъанлы 30 джылла болуп барады, я Аллаху Тагъала. Ма бу эл, къалай айтайым, мен муну ашхылыкъ джаны бла, иги джаны бла таныйма ма бу элни. Игисине иги джетмейди. Я Аллаху Тагъала, къалай айтайым, о бурундан келгенча революционный каменомост деп бегинип къалалла. Ма былай барысы, былай бир зат болса, ёрге туруп къалалла. Я Аллаху Тагъала, о шартланы